Et nous, peuple garé sur les bords du grand fleuve, n'aurons-nous point part au banquet que donne à l'univers cette liberté neuve, écueil du fanatisme et sa plus rude épreuve, maintenant que tout homme en peut faire un hochet? Frère, réveillons-nous. L'heure vient, le temps presse. Malheur au stupide ouvrier qui se laisse emporter par sa lâche mollesse, qui jette à d'autres bras un travail qui le blesse, qui détourne le front pour se faire oublier. Malheur à ces enfants d'une même patrie, qui ne cherchent qu'à l'avilir, qui font du Christ sauveur, par une trame impie, le complice odieux de leur idolâtrie. L'heure vient où ceux-là devront aussi pâlir. Il nous faudra lutter de ces luttes sanglantes où l'esprit mord les passions, causer des désespoirs et des douleurs navrantes et vaincre en dévoilant les colères ardentes du tribunal futur des générations. Travaillons, ouvriers des œuvres du courage. Soyons forts par la volonté. Élevons l'édifice avant les jours d'orage. Qu'il soit beau. Qu'il soit grand comme notre esclavage, et digne des autels que veut la liberté.